བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། A very good afternoon to all of you. Now I would like to request Honorable MLA Tawang, Shri Tsering Tashi, to present the welcome address. Apostle of peace, ocean of wisdom, embodiment of compassion, Nobel Laureate, His Holiness the 14th Dalai Lama, Honorable Chief Minister of Arunachal Pradesh, Reverend Rinpoches, Reverend monks and nuns, distinguished guests, ladies and gentlemen. It's a great fortune for all of us to have His Holiness the 14th Dalai Lama amidst us to bless us with a talk on secular ethics and happiness. While welcoming Your Holiness to this function, I, on behalf of all the people of Mon region, would like to extend our heartfelt gratitude and deep veneration for visiting Tawang and other parts of Arunachal Pradesh. Despite inclement weather, you endured the strenuous road journey all the way from Guwahati. I also welcome all the distinguished guests present here on this momentous and memorable occasion. It's a distinct privilege for all of us. The topic for today's talk by His Holiness is secular ethics and happiness, which has become more pertinent in today's world, where religion on many occasions have become a source of conflict, resulting to untold miseries to human lives. His Holiness, as we all know, have always emphasized for rational thinking beyond religion. His Holiness is hailed worldwide for his philosophy on secular ethics, where he emphasizes that a person's behavior or conduct to be governed more by principle derived from human feeling and human intelligence and human compassion than by any religious rules. I believe people from all walks of life practicing various faith have immensely benefited from the teaching of His Holiness on the secular ethics. We in Tawang have already been blessed with the preachings of His Holiness since last 3 days. In addition to that, His Holiness has kindly consented to enlighten us by a talk on secular ethics and happiness. I have no words to express our joys for the profound blessings we will be receiving with your holy presence amidst us. We will definitely be enriched today with better understanding of your philosophy of secular ethics and happiness it brings to the humankind. With deepest obedience, humble gratitude, and utmost humility, I now welcome the ocean of wisdom, His Holiness the 14th Dalai Lama, to bless us with the talk. Long live His Holiness the Dalai Lama. Thank you. Thank you. Thank you, Honorable MLA sir. After this, I would like to request Honorable Chief Minister Shri Pema Khandu to present souvenir to His Holiness. Thank you. You can please read it out. Wait, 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 wait. Pema Khandu, Chief Minister, Arunachal Pradesh. Oh, with, ག་ས། Obeisance ག་རེ། Obeisance. Okay, okay. Thank you. Next on the agenda is release of the book The Ocean and the Blue Mountains. It's a translation of Gyatso Dang Riwo Ngonpo. But before that, a brief note by Secretary, Choerig Department, Shri Sonam Chomphel. Good. Oh, sit down. Yes. Most Revered Your Holiness, it is truly an honor for me to bring to your kind notice that the genesis of this book goes back to one of the many meetings with the Honorable Chief Minister, where we deliberated on how the people and the government of Arunachal Pradesh can pay our obeisance and tribute to your noble being. It was in that meeting that an idea germinated that though Your Holiness has had a very long association with Arunachal Pradesh and its people for almost 60 long years and continue to do, there was not enough documentation on this profound bond at a single place. Therefore, a book, a pictochronograph, if I may say so, was commissioned by the state government and the project was assigned to the Choyrik Legung. The book is titled The Ocean and the Blue Mountains. The ocean metaphorically refers to Your Holiness, the ocean of wisdom, and the Blue Mountains symbolizes the state of Arunachal Pradesh. The scope of this book to document 58 years of Your Holiness's association with our state was a very challenging one. However, with your kindest blessings, the ocean and the Blue Mountains could today see the light of the day. The state government has published the book in both Boyik and English. In addition to this, to keep pace with the digital age, an electronic version, an e-book, has also been published. In the end, Your Holiness, I, along with the team led by our Honorable Chief Minister, humbly hope and pray that you will keep blessing us with your presence and that we get an opportunity to add more chapters to this book whenever the ocean of wisdom undertakes many more visits to these Blue Mountains. With utmost humility, it is our privilege to request Your Holiness to bless this book and accept this small tribute from the people of Arunachal Pradesh. Thank you. I would also like to request both the honorable MLAs and Chairman DOCA to be on the stage. འདུག་ཨོ་ཡེ་ཡེ་ཡེ། ད་གིན་བོད་ཡིག་རེད་རེད། This is English, yes. One book you should all hold. Another book, bring here. Taking this opportunity, I would like to request Your Holiness to bless another two books. Very good. Thank you. This book is written by Mr. Tenzin Jora, 1 year, volume 3. ག And the third book is Crossing of the Frontier by Losang Lingje Charitable Society. And then I want to show this picture of this lady. ག་འགྲིག་འགྲིག་འགྲིག་ད་ཉི་མ་དེ། སྨྱུག་ད་ག་འདུག་རེད་རེད་རེད། དེ་ཟླ་བ་བཞི་པ་ཚེས་པ་ག་ཚོད་ས། ཚེས་པ་10། ཨོ་ཡ། ཀེ། དེ་རྒྱབ་ནས་ཡོང་གི་རེད། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཨོ་དེ་དེ་དེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། འོང་རེད་དེ་པར་འདི། དེ་རེད་དེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཡ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། Thank you very much, Your Holiness. Now, I'd like to request you to bless us with a talk. Dear brothers and sisters, indeed, I feel great honor to find this opportunity to mainly because of exchange, interaction. So, firstly, I want to thank the organizer. I think with the blessing of Chief Minister, so I appreciate, thank you. And I think general my way of thinking and ideas already, 3 days already sort of explain, express. Now, part of is my commitment for promotion of the compassionate world, or peaceful century. This 21st century should be, and peace, through inner peace, then peace come. I think maybe First World War, I don't think of much people much say peace, peace. I think after Second World War, you see, people everywhere always say peace, peace, peace. But meantime, spend a lot of money building military power. So peace, sometimes you see peace superficially, no sort of violence. But actually, that kind of peace, I think after Second World War, during Cold War time, you see, apparently no violence, no war. But that some kind of peace is out of fear. One occasion, I was in the Western Germany, very near East Germany. So that night, although in comfortable sort of bed, sleeping, but one part of my mind feel, oh, if something happen, then that is the, because of the frontier, front line, front line. I think the Warsaw Pacts, the, I think, bullet or artillery shell reached there. So that kind of situation, that kind of sort of looks to seek peace, but out of fear. Then eventually, I think, genuine, I think, peace eventually come. Then Berlin Wall disappear. Then former Soviet Union also collapse. So this indication, genuine peace must come through inner peace. So now question of how to create, how to build inner peace. Through surgery? No. So without touching our brain, I think this morning I mentioned till, I think, late part of the 20th century, the scientists, they said they no idea about mind, only brain. One occasion in Japan, one sort of meeting, some Japanese, even I think Nobel laureate, about brain specialist. Now, see, so he came to see me before our meeting, and then he expressed his sort of sadness, sad. Recently, his son passed away. Meantime, he didn't believe the existence of mind, only brain. So of course, I say I སེམས་གསོ་བཏང་བྱས། ཡང་སྐད་ཆེན་པོ་མི་འདུག་And I condoled him. ཡོང་མི་འདུག་སྐད་ཡག་པོ་བྱས། མེག་རོ་ཕོན། ག་ས། I try my best, you see, to ག་ས། By giving condolence. Oh. But meantime, I felt he, great scientist, brain specialist, you see, still he do not accept existence of mind, but a lot of sadness there. If that sadness come from brain, then that part of brain should remove. So actually I felt like that. So now, later part of 20th century, top scientist, as this morning I mentioned, you see, they gradually now accept, oh, there is something beside the brain. They carry serious sort of investigation. Some of those people who have several months, several years of meditation, so their brain is something different. And through, so finally they accept through sort of through meditation, through training of mind, the brain ག་ས་གཅིག་པུ་དེ་དུས་དེ། Brain plasticity. Plasticity, that actually increased. Okay. So therefore, now, even scientists now begin to feel, oh, there is mind. Then also, I think the other day I may have mentioned or not, last, now I think, around 50 years in India, at least I think 30, 40 cases, person who passed away, but still body still remain very fresh. Some cases, 1 week, 2 weeks, 3 weeks, 4 weeks. དེ་འདི་ཁྲི་ཟུར་རིན་པོ་ཆེ་ག་འདུག་དགེ་ཕྲུག་གཅིག་ཡོད་པ་དེ་ག་རེད། ཁྲི་ཟུར་རིན་པོ་ཆེ། ང་ཚོ་ཁྲི་ཟུར་དེ་རེད། རྒན་བློ་བཟང་ཉི་མ། བློ་བཟང་ཉི་མའི་དགེ་ཕྲུག་གཅིག་སུ་རེད། དེ་རེད་པས། བྱས་ཙང་ཁྲི་ཟུར་རིན་པོ་ཆེ་ བློ་བཟང་ཉི་མ། ཚ་བ་བློ་བཟང་ཉི་མ། ཕྱག་དཔེ་ཡག་པོ་ཞེ་དྲག་ཨོ། That is also the ག་སོ་ད། སུ་ད་ག་སོ་ད། Topmost leader of Yellow Hat sect དགའ་ལྡན་ཁྲི་རིན་པོ་ཆེ། After he dead, I received information he dead. Then, after a few days, his body still remained fresh. So then I asked the one small clinic in Dharamsala. Since few years, they kept some equipment to test those person, you see, who clinically die, but still fresh remain, I mean, still body remain very, very fresh. Previously, my senior tutor, to whom I received Bhikshu vow. So he also 13 days remain very fresh. So after local physicians come, doctors come check his body, he dead, but body remain very fresh. Then the Losang Nyima, so then immediately went some, so the technician, right, with that equipment and put on his dead body's sort of head. Then next, I think altogether about 20 days, about 3 weeks. So the person who put these wires keep close contact with one scientist in America, Richie Davidson, great scientist. སྔོན་མ་ལོ་ཁ་ཤས་གོང་ལ་ཡ། ལོ་གཅིག་ནང་མི་100་ཟེར་ཞིག་འདི་ནང་གཅིག་རེད། He was known in Time magazine as one of the most influential, one of the 100 most influential persons. So he well-known scientist. So the later he told me, oh, some mysterious things, you see, there indicates from their sort of ག་ཚོད་ད་mission. But then we consider all sort of subtle element cease. So remain in the most subtle level of consciousness. At that time, all the physical, because of the energy of physical movement, these all cease. So then one strange thing, in Australia, another sort of monk say, strangely, when I reached there, he already passed away. Already 4 days, you see, happened, right? Passed. Then local, in hospital. So in local doctor, you see, they saw, you see, that dead body, but still remain very fresh. Then the local doctor allowed this body can remain in the hospital. So long, you see, there's some, ག་ཚོད་ད། The truly dead sort of indication come, can remain. So then strange thing is, I think fourth day night, the dead body, the hand moved. See, I think previously remain, I think, like that. Then fourth night, the dead body's left hand hold the ག་ས, right hand's this finger. So then I told them, I told those concerned people, "Oh, great pity, you must keep camera 24 hours. Then how it move, his hand?" So we also the difficult is to explain. ད་ནི་རང་དེ་ལ་བསྒྱུར་ན། ཁྱབ་བྱེད་ཀྱི་རླུང་། གཉུག་མའི་འོད་གསལ་གྱི་གནས་སྐབས་ལ་ཡང་ཁྱབ་བྱེད་ཀྱི་རླུང་འདུས་ཚར་བ། ཁྱབ་བྱེད་ཀྱི་རླུང་ལུས་ལ་འགུལ་སྐྱོད་རྒྱག་ཡ་དེ་ཁྱབ་བྱེད་ཀྱི་རླུང་གིས་བྱེད་ཀྱི་ཡོད་རེད་བ། ཁྱབ་བྱེད་ཀྱི་རླུང་བསྡུས་ཚར་རེད་ད། ག་ས་ཁོང་གི་མཚན་དེ་ག་ས་ཁྱེད་རང་ཚོ་སེར་བྱེས་ག་ས་ཁོང་གི་མཚན་དེ། ཐུབ་བསྟན། འོ་ཐུབ་བསྟན་སྤྲུལ་སྐུ་རེད། བྱས་ཙང་ཀ་མཚན་འདི་ག་འདྲ་ཟིན་དགོས་ཡིན་ན། ཅིག་ང་ཚོའི་ངོས་ནས་ཡིན་ནའི་འདི་ཅིག་བསམ་བློ་བཏང་དགོས་རེད་འདུག་བ། བྱུང་ནི་བྱུང་བ་རེད་པ་ད། གཉུག་མའི་འོད་གསལ་གནས་བསྡད་ཡོད་རེད། ཁྱབ་བྱེད་ཀྱི་རླུང་། གང་ལྟར་རགས་པ་གློ་བུར་བའི་ད་རླུང་སེམས་གྲས་རེད། དེ་འགག་ཚར་རེད། ད། ཕྲ་བ་གཉུག་མའི་འོད་གསལ་གྱི། དེ་ནས་ཅིག་གཡོ་བ་རོ་ཕྲན་བུ་བྱུང་བའི་ཁ་ཐུག་ལ་ཨེ་ནི་རྣམ་ཤེས་ཕར་འཕོས་ནས། ཨེ་ནི་བར་དོ། ད་བར་དོ་གནས་སྐབས་གྲུབ་ཡ་ང་ཚོ་འདུག་ཤེས་དགོས་རེད། བྱས་ཙང་འོ་སོ་ཅིག་ལབ་ད་དེ། So, when someone is dead, clinically dead, actually, what happens there is all the gross state of mind and the energies that associate the mind have dissolved, and the person is supposed to be in what is known as the dying stage of the twilight of mind. And at that stage, actually, from our own traditional perspective, it is quite difficult to explain how this movement of this person, Gen Thupten Trulku, actually happened. Because in our text, it is explained that as long as there is what is known as the pervasive wind energy in the body moving, the movements happen because of that. But when the mind is at that stage of dying, which is called the twilight of mind, there's no way that this pervasive wind energy could actually cause any movement. It has already ceased. And so it gives us also a sense of wonder how and why and how this movement had happened at that stage to this person. So eventually, Rijey Drepung, now he now start a small sort of say, project to further investigate the person who clinically dead, but still body remain fresh. Now he tried to find scientific sort of explanation how to do like that. So therefore, now there is mind. See, mind, through operation or through ག་ས injection or through drugs. For example, those people who much worry, anxiety, drugs, temporary, so they bring some kind of tranquilizer, tranquilize, but not much effective. So some level or certain sort of mental level, sort of restlessness or disturbances must solve through mind, through use mind itself. From the Buddhist viewpoint, all destructive emotion based on ignorance. So the antidote of that ignorance is wisdom. So first try to study, then gradually get some experience. That is the best way to reduce destructive emotion and increase positive emotion. So therefore, now peace must come through inner peace. Certain now. Now, in order to develop inner peace, as I mentioned earlier, only way is training of mind. Now, all major world religious tradition carry message of love, message of forgiveness, tolerance. All these, all major religious tradition, you see, teach us carrying this message. However, now today's world, out of 7 billion human beings, nearly or around 1 billion non-believer. So we have to find The certain way of training or way of thinking which can cover entire 7 billion human being. Now that's the secular ethics. This is not new in this country, India. Over 3,000 years, the secular ethics there. The secular idea, and with that, secular ethics there already. I think India's sort of concept of ahimsa very much related with secular ethics. Then religious harmony, very good in this country. Generally speaking, some pockets, some problem, that's understandable. But that also very much related with ahimsa. So when we sort of explain more detailed, deeper way, the ahimsa related with karuna. Where is karuna? Ahimsa come. So therefore, according Indian tradition, we need a secular way to promote a human value. Human value means physical action, verbal action, mental action, you see, which brings happiness. That's a moral way. Any sort of physical action or verbal action, mental action, which brings suffering or uncomfortable or fear, that's immoral. So demarcation, moral and immoral, not necessarily based on religious sort of belief. Just any action brings joyfulness. No harm other, that's good. That's positive. So any motivation which brings that kind of verbal action, physical action, that's moral ethics. Without belief or heaven or hell or next life. So we are trying, you see, to promote that. So the ethics through secular way. Now that we already now committed it last, I think, more than 10 years, many scientists, many educationists, and many social worker, and now, end of this month, we're going to have one meeting where some NGO, some individual, some professors, you see, who already sort of, so they committed in this sort of work. So like that, and through education, secular ethics, not through prayer, not through blessing, but through education. Like I think Buddhist ethics also through education, not just prayer, not just faith. That's the proper way. That's why the Nalanda masters wrote many books, which we usually call བསྟན་འགྱུར, and Buddha's own sort of speech, about 100 volumes, བཀའ་འགྱུར. So, according Sanskrit tradition, according, I think, Buddhism in general, in particular Sanskrit tradition, learning the reality, and including reality of mind, reality of emotion, through that way, transform our emotion. So that also is the same principle, through awareness, through education, transform our emotion. So now, here, this time, I found from Dibrugarh University and Kasamagi, Guwahati, now, and of course, you know, here, there's a lot of people now really showing interest, you see, teaching or education about moral ethics in normal education or say the institution like that. So now I spent, I think, three morning days, three mornings, I talk much. So now this time I want to take questions. So now that's all. Now questions start. Holiness, Your Holiness, my name is Rani Singh. I'm the niece of the political officer Harmander Singh, who welcomed you into India in 1959. He told me that all those weeks that you spent with him, he was born a Sikh, but you had such a profound effect on him that he now tells me that Buddhism is the path that he follows. We're sitting in a non-Buddhist arena, and I was born Sikh, but I make lots of mistakes, and I'm a very bad person. What is your advice to somebody like me? What do you have to teach me as a Buddhist? ཁོ་ནང་པ་བྱེད་རྒྱུ་ཟེར། ཨ་འགྲོ་ཧར་མན་དར་སིང་། So firstly, study about, you see, Nalanda Master's writing about human mind, about human emotion. Firstly, we need fuller knowledge about, usually I call, map of emotion. Then, you see, causes and the conditions of these different emotion. Now, for example, the anger comes frustration. Frustration comes ད་ག་སོ་ག agitation. So the anger fully develop. See, sort of combat anger is difficult. So fully sort of ག་སོ་ད develop difficult. So the proper way, wise way, dealing with anger is the ག་སོ་ད་རྒྱུའི་གནས་སྐབས་ལ། Initial stage, then easier to tackle. So you are not very young, but still I'm older than you. So the older person's advice is, please pay more attention for study, read more books. Thank you. Next question. Great reverence to His Holiness. His Holiness, I would just like to say a short introduction about myself. I come from a generation of Christian Catholic family, but since 3 to 4 years, I have been following your teachings very closely with great admiration. My question is, keeping in mind the present scenario of violence around us in the form of verbal abuse, emotional abuse, physical abuse, even mental abuse in the name of religion, question that arises in my mind is, are every good soul reborn in their own religion? If no, then why should there be any kind of discrimination between individuals of different religion? Thank you. ས་གསལ་ཞུ་ཤེས་མ་སོང་། རོ། དེ་དེ་གོ་གི་ཨིན། Oh, I think each religion, you see, in order to keep single-pointed faith, so each religion is emphasis one religion, one truth. Now, in reality, at least 6 billion human beings, among them, many religions there. So the reality, several truth, several religions. Sometimes the Jewish people, they have certain sort of concept. Jews are chosen people. Similarly, we Tibetan also believe we are chosen people by our Lokeshwara. But that's, I think, are just mental creation. རེད་པ། Mental creation ཟེར་བ་ད། I think the reality, when we born in Christian family or Buddhist family, at that time, as a parent, you see, may use sort of some religious sort of, what's it, ག་རེ་ད། འགྲོ་མ་ད་ཅིག་ཆོས་ཕྱོགས་བྱེད་སྒོ། Some sort of practice, no, some rituals. But basically, you see, child free. No religious or what's the concept. So religious faith come later. Now, according Buddhism, Jainism, and some other sort of Hindu tradition who believe rebirth, then we also sort of also they have the concept, the previous life and this life. So some children from young age, sort of certain sort of the, ག་སོ་ད། The certain expression, you see, due to his or her previous life's influence. So in any way, I think basically, I think religion is individual matter. So therefore, individual should have free. I really admire and love the many years now, I think many, many years already passed, the Italian Communist Party's leader, Berlinguer. So Berlinguer, communist. But his wife, very much religious minded. There's no quarrel. So I think each week when his wife used to go to church, the Berlinguer, communist, non-believer, or even anti-religion, you see, he drive. That's good. That's a good example. So like that, I think even this husband wife, one believe religion, one not believe. So that's individual business. So within religious sort of, ག་སོ་ད། Within sort of the religious people, it's a different concept, different philosophy. So in my sort of, ག་སོ་ད། Among my friend, you see, there are many Christians, many Muslim, many Jews, so on. There's one occasion, one of my very, very dear friend, one Catholic monk, who very, very staunch supporter about Tibet. Sometimes he a little bit critical about Vatican's sort of, say, neutral position like that. So therefore, we often, you see, discuss about meditation or practice of tolerance, practice of love, these things, because these are common. One day he asked me about emptiness, or shunyata. Then I told him, "Oh, don't ask this, this is not your business." Yeah, like that. So each person, according his or her sort of mental disposition, to some people, this religion is more suitable. To some people, this religion suitable. Some people, without religion is much happier. Like that. So, basically, I think we have no right, since you born in Buddhist family, since you born in Christian family, you should follow that. I think that's wrong. Completely let them, let them choose like that. That's my view. So you come from Christian family. Eventually, you find Buddhist way of approach is more sort of, but more, yes, rational. So I think, although I respect Christianity, any other religions, Islam or Judaism, all major religious traditions, I respect. Over, I think, 1,000 years, they really served humanity. And present also, I think millions of people get immense inspiration from this religion. Sometimes create some problems. That I don't think is the mistake of the religion, but individual, we misuse. Right? Basically, I feel lack of moral principle. Therefore, religion also used for destructive emotion. Like that. So I respect all religion. However, now you can ask some scientist, a non-believer. I think they usually used to prefer Buddhist way of thinking. As I mentioned earlier, so they usually used to call rational. Right? Yes, I think one got also the significant statement of Buddha. He mentioned, "Oh, my follower, bhikshus, scholars should not accept my teaching out of faith or devotion, but rather thorough investigation and experiment." This is quite unique. So some of the Buddha's follower, they reject some of Buddha's own teaching. The reason, if you accept Buddha's teaching this literally, it goes against reason. So we must emphasize on importance of reason. So therefore, we should take liberty to reject those Buddhist teaching. I also now follow that. Now the concept of Mount Meru, these things, many Buddhist literature mention that. I publicly reject because that sort of goes against our reasons. Now scientific finding like that. So therefore, sometimes I jokingly telling, you know, the size of sun and moon. The Abhidharmakosha Karika, wrote by Vasubandhu, or the younger brother of Arya Sangha, you see, they more or less same size, little bigger, sun little bigger than moon. But basically, དཔག་ཚད་51དང་བཅས། དཔག་ཚད་51དང་དཔག་ཚད་50ཐམ་པའི་ཁྱད་པར་མ། དཔག་ཚད་གཅིག་མ་གཏོགས་ཁྱད་མི་འདུག་བ། So according to Abhidharma Kosha Karika, Vasubandhu says that the difference between the size of the sun and the moon is only one yojana. The sun is one yojana bigger than the moon. Oh. So this morning and also yesterday, you see, when sunshine comes, when sun, some cloudy, see, little cloud, the sun looks almost same size of moon. So I think the Vasubandhu, sometimes I jokingly telling Vasubandhu, when he wrote that text, he naturally his age quite old, so his eyesight also not very good. But however, try to look moon, sun, sun. Oh, then he felt, oh, almost same size. Now today, the scientific sort of also the new instrument precisely know how big sun and how much different the size, how much differences. But because of long distance, the Abhidharma Kosha mentioned same level, go like that, and in the center Mount Meru. So our day and night, you see, because of in Mount Meru in the center, when the sun goes the other side, then the southern side, the dark night. So these almost, I think, ག་ཚོད་ད་གད་མོ་ཤོར་ཡ་རེད་བ། So these are things to laugh at. So we have the liberty to reject, no problem. Like that. So I think this shows Buddhist sort of thinking is very rational. རེད་བ། This one. Like that. Okay. Then next question. བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། འོ། ག་རེ་ཡིན་ན་ཟླ་བ་ཚེ་རིང་ཞུ་ཡོད། ག་རེ་ཟ། ཟླ་བ་ཚེ་རིང་། འོ་ཟླ་བ་ཚེ་རིང་། འོ། ནཱ་ལེནྡྲ་བའི་སྐོར་ལ་ཞིང་ཁམས་ནས་ཕན་དང་བདེ་བ་མ་ལུས་འབྱུང་བའི་གནས། སྤྱན་རས་གཟིགས་དབང་བསྟན་འཛིན་རྒྱ་མཚོ་ཉིད། ཞབས་པད་སྲིད་མཐའི་བར་དུ་བརྟན་གྱུར་ཅིག་ཞེས་མཆོད་པར་བརྗོད་པ་དང་སྦྲགས། ཞབས་པད་སྲིད་མཐའི་ལབ་སོང་། ཞབས་པད་སྲིད་མཐའ་ལབ་སོང་། ག་ལབ་སོང་། ནམ་རྒྱུན་ང་ཚོ་ཁ་ཤས་འདི་ཟེར་འདུག་ག་ཞབས་པད་སྲིད་མཐའི་བར་དུ་བརྟན་གྱུར་ཅིག་དེ་ཞེ་དྲག་གོ་ཡ་ཡོད་མ་རེད་ད། ཞབས་པད་སྲིད་མཐའི་བར་དུ་བརྟན་གྱུར་ཅིག་ནི་གོ་ཡ་ཡག་པོ་ཡོད་རེད། ཨ་ཡ། གུས་པར་དྲི་བ་གཉིས་ཡོད། ཨ་ནི་དྲི་བ་དང་པོ་དེ་ག་རེ་ཡིན་ཟེར་ན། སྡིག་པའི་སྐོར་ལ་ཡིན། སྡིག་པའི་སྐོར། སྡིག་པ། སྡིག་པ། ཨ་ནི་ང་ཚོ་སྡིག་པ་ཅིག་བྱེད་པ་ལ་ནི་རྒྱུ་གསུམ་ཚང་བ་ཡོད་རེད་ཞུ་གི་ཡོད་བ། བསམ་པ་སྦྱོར་བ་མཐར་ཐུག་བྱེད། ཨ་ནི་གལ་སྲིད་ཕྲུ་གུ་ཆུང་ཆུང་ཅིག་ཨ་ནི་འཚར་ལོངས་བྱེད་པའི་སྐབས་ལ་ཨ་ནི། རེད། དཔེར་ན་ཅིག་ག་ཚོད་འབུ་གསོད་ཡག་སོགས་འདྲ་མིན་ཡོང་གི་རེད་པ་ད། རེད། ཕྲུ་གུ་ཆུང་ཆུང་ཅིག་ཨ་ནི་དཔེ་ཆ་བཞག་ན་སི་རི་ཡ་བྱས་ཨབ་གྷ་ནི་སི་ཐན་བྱས་དེ་འདྲའི་ནང་ལ་ཨ་ནི་སྐྱེ་བ་ལེན་བྱས། ཨ་ནི་ཆུང་དུས་ནས་ཁོ་རང་ཨ་ནི་ཁོ་འཚར་ལོངས་བྱེད་པའི་སྐབས་སུ་ཨ་ནི་དྲག་སྤྱོད་རང་མཐོང་བསྡད་རེད་བ། ཨ་ནི་འོ་དེ་འདྲའི་ནང་ལ་འཚར་ལོངས་བྱས་བྱས་ཨ་ནི་རྗེས་མ་ཁོ་ཆེན་པོ་ཆགས་བྱས་ཨ་ནི་དྲག་སྤྱོད་ཀྱི་ལམ་སུ་འགྲོ་བ་ཡིན་ན། ཨ་ནི་ཁོ་གིས་ཨ་ནི་སྡིག་པའི་གི་ཨ་ནི་རྒྱུ་བསམ་པ་སྦྱོར་བ་མཐར་ཐུག་དེ་ཨ་ནི་འཇུག་སྟངས་དེ་ག་འདྲ་འཇུག་གི་ཡོད་ན། གཅིག་གྱུར་དང་གཅིག་གྱུར་དགོས་མེད་འགྲོ། དྲི་བ་གཉིས་པ་དེ་ག་རེ་ཞུས་ན་ཨ་ནི་ལས་རྒྱུ་འབྲས་སྐོར་ལ་ང་ཚོ་ནང་པ་ཤེས་པའི་ཆ་ནས་ཨ་ནི་ལས་རྒྱུ་འབྲས་ཁས་ལེན་གྱི་ཡོད་རེད་བ། ཨ་ནི་ང་ཚོ་ད་ལྟ་མིའི་ལུང་པ་ལ་ག་རེ་ཞུ་དགོས་ཡོད་ཞུ་བ་ཡིན་ན། འདི་ལས་རྒྱུ་འབྲས་ཨ་ནི་ལས་ཀ་ག་རེ་ཞིག་བྱེད་པ་ཡིན་ནའི། ལས་ལ་གཡུག་བཞག་བྱས། ལས་ཀ་ཡག་པ་ཞིག་བྱུང་བ་ཡིན་ནའི་ལས་རེད། སྡུག་པ་ཞིག་བྱུང་བ་ཡིན་ནའི་ལས་རེད་ཞེས། ཨ་ནི་དཔེ་ཆ་བཞག་ན་ཨ་ནི་ང་ཚོ་ད་ལྟ་བུ་གཅིག་ད་ལྟ་ང་ཚོ་རྩ་ནས་ཤི་བ་ཡིན་ན་ཨ་ནི་ཁོའི་ལས་ལ་འཁྲི་ཡོད་རེད་བ། དེ་ཁོ་ཤི་རེད་ཟེར་ནས། འོ་དེ་བཞིན་སྡིག་པ་དེ་ནི་ང་ཚོ་ལ་བྱུང་སྟངས་དེ་ཨ་ནི་ག་འདྲ་ཡོང་རེད། ཨ་ནི་ལས་དེ་ཨ་ནི་ག་འདྲས་འགྲུབ་ཡོད་ན། ལས་རྒྱུ་འབྲས་དེ། ཁོ་ག་ཚོད་བསད་ནས་ཤི་བ་ཨེ། ལའོ། རང་བཞིན་ཤི་བ། ལས་རྒྱུ་འབྲས་དེ། འདི་ལྟར་བ། བུ་དེ། བྱས་ཙང་ཁོ་ང་ཚོ་ད་ཅིག་བསད་ནས་ཤི་བ་ཡིན་ན། རྩ་བ་མི་ཤི་ཡག་རྐྱེན་འདི་ད་མི་ད་ག་ཚོད་རེད། གསོད་པའི་བྱ་བ་ལ་བརྟེན་ནས་ཤི། རེད་བ། ཤི་ཡག་འདི་ཁོ་རའི་ལས་བྱས། རེད་བ། ད་འདི་མི་གཞན་དག་ཅིག་གིས་དེ་གསོད་པའི་བྱ་བ་བྱེད་དུས་ཙང་ནས་ད་འདི་ཁོ་ཤི་ཡག་འདི་ཁོ་རའི་ལས་རེད་བ། ད་ལས་མེད་པ་ཅིག་གིས་བཤད་སྡོད་ཁག་པོ་རེད་བ། བྱས་ཙང་ལྟ་བ་དེ་ག་འདྲས་ལབ་དགོས་རེད་ལབ་ན། ལྟ་བ་དེ་ཚོའི་གྲས་དེ་ད་ངས་ཅིག་བསྒྱུར་ད། Can you translate that in English yourself? རང་བསྒྱུར་ཡང་། And so he Translate. There are two parts. Briefly, briefly. Yes. The first is about when, I mean, we talk about creating karma or accumulating karma, as we usually say, and through, on the basis of our motivation, and then the action itself, and the preparation and action itself, and then finally, when, for example, in the case of killing, you have the motivation to kill somebody, and then you actually go to act, you engage in the action of killing, and then finally the other person or the animal dies. And so these factors, the motivation, the action, and the final death should happen in order for us to create this karma of killing. And so his question relating to this is that when someone, a child, for example, is born in Syria or Afghanistan and so forth, and where people are indulging in lots of terrorism and killing others and so forth. And so, how does that relate to these kids and people who were brought up in these countries? How do they create such karmas? Because they may not have the motivation and so forth, as we explained. And then the second part of the question is about when someone, for example, steps on an ant or some insect, what kind of karma was created by that, and by what kind of karma does that ant or the insect die? ད་དང་པོ་དེ། I think first part, as you know, many Indian, how say, the non-theistic religion, we have the concept of rebirth, no beginning, beginningless of life, go like that. That also, you see, the finally, our subtle consciousness, which I already sort of mentioned, the subtle consciousness is still consciousness, momentarily changing. So that shows there must be causes. In the cause, substantial cause and cooperative factors. The substantial cause must be same nature. So that's the reason, you see, if you accept beginning of subtle mind, then that subtle mind, you see, its substantial cause must be some physical or something, or without cause. That's illogical. So therefore, consciousness no beginning. Go like that. So then rebirth theory come. And furthermore, there are people, you see, who shows certain sort of, even in child, at a young age, some sort of different, what is it, the mental attitude there. So these, I think, previous lives, some sort of, ག་ཟེར་ད། Imprints like that. So now, children, as you mentioned, like Afghanistan or Syria, these, firstly, you see, due to their karma, they born. That also due to their karma, previous karma. And then, I think at the very young age, I think children in Afghanistan or Syria, India, Tibet, I think not much differences. But then actual sort of, ག་ཟེར་ད། Surrounding, then you see, makes some differences. So that also, of course, you see, some connection with karmic link. Now, karma or action, karma means action. So action, there are physical level action, mental level action, verbal level action, and there also, you see, the grosser, more subtler, more subtler, more subtler. So the very subtle sort of the level, the karmic or law of causality, till ག་ཟེར་ད་ཤེས་བྱའི་སྒྲིབ་པ་སྤངས་ནས། དེ་འདྲ་ཅིག་མ་བྱུང་ན་ཕལ་ཆེར་ལས་འབྲས་ཕྲ་ཞིང་ཕྲ་བ་ཏོག་ཙམ་ཁག་པོ་ཡོད་ད། རྙོག་དྲ་ཚ་པོ་རེད་ཤག་དེ། Unless one reaches the state where one has overcome all the defilements within one's mind, and particularly what is known as the cognitive obscuration, you know, or some kind of defilement which hinders you from knowing everything as it is. And unless you reach such a state, I mean, it's very difficult to tell what kind of karma has caused certain things to happen very precisely. But grosser level, of course, you see, if you harm someone, you see, it brings some suffering, pain. So any action, verbal action, physical action, creates some uncomfortable other. That's negative karma, སྡིག་པ། Any action brings some joyful, or at least some peace. That is དགེ་བ། ག་ས། Positive karma. So that, I think, obviously we can see a certain action brings more uncomfortable, certain action brings more because of the comfortable. So that's the demarcation, དགེ་བ་སྡིག་པ། More subtle level, more complicated. So ultimately, any verbal action, physical action, entirely depend on motivation. Motivation is sincere, compassionate motivation. And a certain physical action, verbal action, even if it creates some uncomfortable other, but your motivation is sincere, then okay, no problem. སེམས་དགེ་བ་ལ་སྡིག་པ་མེད། So when you are motivated by some positive attitude, even if you may do some harm to others, that doesn't really turn out to creating negative karma. So, most important is motivation. Mental level, karma or mental level is something most important. That through awareness, through training. ཨ་ནི་དྲི་བ་གཅིག་ག་རེ། དེ་གཉིས་ནི་ཚང་མ་སོང་ངས་དྲི་བ་དེ། So like that. Now next question. དེ་རང་གི་དྲི་བ་དེ་ཡག་པོ་ཞེ་དྲག་འདུག་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཨ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། Good afternoon, His Holiness. My name is Rohit Kumar. Sir, my question is regarding the state of secular ethics in today's time, where the world is possibly edging towards a clash of religions. ག་རེ་ཟ། དེང་སང་གི་འཛམ་གླིང་ནང་ཆོས་ལུགས་ཀྱི་འཐབ་འཛིང་བྱེད་ཡག་གི་དུས་ཚོད་འདྲ་པོ་ཞིག་ཆགས་བསྡད་ཡོད་ན་མེད་ན། དེ་ཡོང་ཡག་གི་ཅིག་གཞི་འདྲ་པོ་ཡོད་བསྡད་མཁན། No, I don't think. I think generally, if you knows each other, different religion, and meeting with genuine practitioner, then you develop understanding about the value or teaching of other tradition. Then, naturally, you see, you develop some sort of admiration or respect. Now, the problem is, you see, the people not seriously, not sincerely follow their own religion. So religion carry just a name. So then the all negative emotion still remain very raw. Now, since that person not seriously follow their own religion, including Islam. Islam, you see, genuine Islam practitioner must also extend our love towards entire the creation of Allah. And the real meaning of jihad is combat your own internal emotion, positive emotion, destructive emotion. That's the real meaning of jihad. Not sort of killing or harming other. So, any religion, see, the main practice is practice of love, forgiveness, tolerance, these things. And no religious sort of tradition say their sort of, say, the God is full of anger. Nobody say that. Their God is full of love, full of compassion, infinite love. Whether Christianity or Islam or Judaism and so on. Now these Although you see some conflict in the name of religion, I think 1,000 years that's there. In this country also sometimes that problem. And even Tibet also, within Buddhist also, sometimes you see fighting with different color of head. So red head sect, yellow head sect, black head sect. So these just use the name of religion, not seriously practice, not seriously follow. So that's, I think, weakness of human being. Then on top of that, the political power or economy interest, that also, you see, that's the main sort of, I think, cause, main factor. And then use religion. And then religious people also, you see, not, ག་སོ་ད། ག་སོ་ད། Not sort of, ག་སོ་ད། Intelligence or intelligent, just a faith. And then some people, some individual can manipulate easily. So religious people should know the whole system and the main sort of teaching and implement seriously. Then I think this conflict in the name of religion can reduce. Then the first step, now here, for example, Muslim, Indian Muslim, obviously Shia and Sunni, no conflict. And Muslim, Hindu, and Christian, I think millions of Christian, millions of Hindus, millions of ག་ས། Muslim live together. So I think this country is Muslim because from their birth, young child, they already know there are different religions there. Then, as far as I know, Malaysian Muslim also is more open-minded because there are large number of Chinese businessmen, women, these, most of them Buddhist. And then also large number of Indians, these are Hindu. So therefore, the Malaysian Muslim, they already know there are different religions. Then Indonesia also. Firstly, I think Indonesia's case, firstly, in ancient time, Buddhism much sort of flourished in some of the island of Indonesia. So some Buddhist temple like ག་ས་ཅིག་དེ། Borobudur, Borobudur there. So you see, that makes differences. Then the Arab Muslim, no that kind of contact, isolated. On top of that, I think some politicians, some leaders, I think, manipulate. And also, I think, some extent, I think Western attitude. The Muslim world, you see, they have some kind of fear. The Western technology, Western civilization may sort of, ག་སོ་ད། harm their sort of faith. And in fact, I think some, what's the, books, right? Some books, you see, they mentioned there is some kind of clash, Western civilization and the Muslim world. Such sort of thinking, I think, very dangerous. You see, Muslim also, you see, the Western civilization means democracy, rule of law, and more material development, modernization. Eventually, Arab world also need that. So Saudi Arabia, I think, some kind of kingdom. Now, gradually some changing. In the past, Saudi Arabian female, I think no, I think much sort of low position. Now these are gradually changing. So therefore, I think democracy is future of the world. Rule of law, democracy means kings or ག་ས་ཅིག religious leaders, now some kind of ruling by religious leaders or kings, that I think outdated. So therefore, I think no genuine clash, Muslim and Western civilization. Because of Muslim country, some of these Muslim country, their social system little bit, ག་ཟེར་ད་old thinking. So therefore, Muslim themselves now changing. Education is key factor. I think Western nation must provide facility for education, health, instead of helping weapons, not that way, helping education. I have opportunity visit Jordan a few occasion. In Jordan, Amman, རེད་པ། རྒྱལ་ས། You see, some occasion I met some student. So because of they already have modern education. So when I met them, they are sort of considered dressed like a Muslim, and particularly those girls, like that. So when I met some Muslim lady, I also see jokingly do this. But then when we discuss the sort of, ག་ཟེར་ད། Similar, you see, very similar to ordinary sort of modern school sort of the children. No problem. So that, therefore, education makes differences. In Iraq, Syria, I think in this area, I think modern education not fully developed. And the different nations, Western nations also exploit their oil. It's not genuine sort of, ག་ཟེར་ད་བས་ན། ག་ཟེར་རེད། Helping education field is like that. So that's my view. So few Muslim individuals, you see, carry some violent action. You should not describe them as a Muslim terrorist. These are terrorists, not Muslim. Muslim, as soon as one person who belongs to Muslim community creates bloodshed, and then that person no longer genuine Muslim. That's Muslim friends say that. So, for example, in Burma, you see, a few years, I think a few years ago, when the Burmese Buddhists harming, རེད་པ། Or Burmese Muslim. So then Time magazine, the cover one Buddhist monk, Burmese Buddhist monk, and describe Buddhist terrorist. So, if people used to consider Buddhism also some connection with terrorist, then suppose I am one of the leading person of Buddhism, so I should be terrorist. And these monks, and these Buddhists should consider terrorist. So there are cases, some person who belongs to Buddhist community, but acting terrorist. That's separate. Person who belongs Buddhist community, acting terrorist, no longer genuine Buddhist. Similarly, any person who belongs Muslim community, acting terrorist, no longer genuine Islam, Muslim. Okay. I often now telling that in America or in Europe. So when the reports say Muslim, Buddhist terrorist, I also feel little uncomfortable. So then millions of, I think around billion Muslim, in their eyes, so here, Muslim terrorist, I think they feel uncomfortable. One thing, I think recent event quite clear that after the September 11th tragic situation, tragedy in New York and Washington, then American response, eventually, you see the war with Iraq. I think these are really mistake. Actually, the 12th September that year, just next day, I wrote letter to President Bush because I know him very well. I respect him. So I wrote letter while I express my condolence. Then I express, I hope this problem must, could be dealt with non-violent way. So if that happened, I think today's this kind of Muslim world, lot of negative feeling towards West, I don't think happen. So therefore, you see, all these Buddhist concept, paṭicca samuppāda, everything interconnected, interdependent. So some person, because of the mistake, that effect, that vibration, you see, reach there. And from there, another vibration come. And then eventually, some good thing or bad things will happen. So we can't blame independently or absolutely. Okay. Next question. It's my privilege to have this opportunity to ask question to you. And my name is Gyati Jang. I'm working there in District Hospital Tawang as a doctor. So I have seen people from different walks of life, both rich and poor. So my question is, in this world, we see lots of people are dying in the name of religion. Many are fighting. And they say that they are fighting for their own gods, but nobody has seen their own gods till now, from their own eyes. And on the process, they have forgotten humanity. So I feel if it's proven that there is a God or there is non-existence of such God, then this problem can be solved. If you show them that there is a single God, every religions believe that they have single gods. Like Islam have Allah and Christians have Jesus. But if we prove that there is nothing like different gods, different names, only a single God, then, and in their own eyes, or if we prove that there is no such God, no such things like God, it's their only belief, then such killings and hatred can be averted, sir. So is there any such solution, sir? When there is no such solution, sir, when this hatred and killing will stop in this world, when there will be peace in this earth, when people will stop killing each other in the name of religion, when sense of humanity will prevail in this earth? I think more or less same questions. So not only that, I think Jainism, no concept of God, and Buddhism, no concept of God, no creator, self-creation. Buddha clearly stated. And then, Pramāṇavādikā, ཚད་མ་རྣམ་འགྲེལ། Pramāṇavādikā Kārikā clearly mentioned. See, རྟག་པ་རང་བྱུང་གི་སྐྱེས་བུ་ཡོང་ཤེས་ཀྱི་མ་རེད། So, according to Master Dharmakirti, his Pramāṇavādikā, he says there cannot be, I mean, it's not possible for some agent which, called God, which is permanent, unchanging, and self-evolved. And each monastery, སྲིད་པ་འཁོར་ལོ་འདུག་ག། So when we visit Buddhist monasteries, in front of the monasteries, you usually find this painting of the wheel of life. Oh. So the ultimate source of suffering, of birth, is ignorance. No creator. So long ourselves, you see, much sort of ignorant there, because of ignorance there, then that causing because of suffering. So in order to, because of the escape from suffering, we must deal with this ultimate ignorance. So it clearly shows there is no creator. So self-creation is the Buddhist concept. But we have to realistic. Out of 7 billion, 1 billion non-believer, then 6 billion believer, among them about 1 billion Muslim, 1 billion Christian, then less 1 billion Hindus. Then I think about now, either now, because of lot of Chinese now become Buddhist. So today, 400 million Buddhist population there. So now Buddhist number also now increasing, perhaps nearly 1 billion. So Muslim, they are billion. This is reality. Whether their concept right or wrong, we must respect them. They are important part of humanity. So therefore, now secular ethics cover all religion, because all religion talks about loves, compassion, forgiveness, tolerance, self-discipline, like that. So that's my way of approach. So I think, firstly, I think we should reach out. I suggesting some Indian Muslims. I think Indian Muslim, I think, should take more serious sort of responsibility, serious concern about the problems in Muslim world. And you see, these Muslim so-called terrorists, these also human beings. When they born, not terrorist. When they are 10-year-old, I think, 11, 13, 20, 13 years, and are not terrorist. Different circumstances eventually, you see, create that. So we must reach out these people. Some occasion, I think in America, some Muslim group we met, and I told, "Oh, you American Muslim, they should take more serious responsibility, so to reach out those Muslims in Muslim countries were more isolated." So like that. So therefore, that's my view. So anyone who want to destroy whole Muslim, impossible. Or whole Christian, impossible. Whole Buddhist, impossible. So we have to live together. Like, I think, like sort of little sort of difficult husband and wife, sometimes fighting, but have to live together. Next question. Your Holiness, such a privilege to be able to ask this question. When we see it from the perspective of ethics, how do you view it when monks engage in polity and political work? Does it not conflict with religious practice? ས། ག། གྲྭ་པ་ཚོས་ཆབ་སྲིད་ནང་ལ་འཛུལ་བ་ཡིན་ན་ Yes, that's, I have the view since many years in Ladakh and also Mon. If politics, something clean politics, just serving people, then okay. Sometimes politics become a little bit dirty politics. The people who involve politics, their moral standard not that sort of adequate. So then politics become dirty politics. Similarly, religion also. People who carry religious sort of activities, their mind not very pure. Then religion also become dirty religion. So politics, as far as a little bit sort of dirty, then we Buddhist monk must remain distance ourselves. So that's my view. And since I think few years, I suggesting the monk, I say, we are carrying the Buddha's message. So one individual monk indulge politics, then the whole name something damaging, like that. Okay. So usually I describe Lama politics, including myself. So therefore, since 2011, I totally retired from political responsibility. And not only myself retired, but also four century old tradition, Dalai Lama institution, eventually automatically become head of both temple and religion. Now that voluntarily, happily, proudly now cease. Oh. So sometimes I jokingly expressing that this sort of tradition, dual responsibility, now that started from 15th Dalai Lama. So now 14th Dalai Lama voluntarily ceased that. So if 15th Dalai Lama return or come, what he say, what he will say, but there is no danger, he never will return. Your Holiness, thank you so much for being here with us. Sorry, I'm Ranju Dodong, I'm a journalist. Asking questions is part of my profession. I hope I can make this a good one. I wanted to just ask, not just specifically to Buddhism, but to all religions, have rituals become more important for followers these days than the actual pursuit of the knowledge of religion? As opposed to, I mean, if rituals are not as important as knowledge, then should we stop doing the rituals altogether? Why spin the prayer wheel? Why do Kora of the Gompa? Instead, should we not pursue the wisdom and philosophy of the religions instead? As far as Buddhism, general, particularly the Sanskrit tradition, ritual are not important. As I publicly mentioned here also, on many occasions, the tantric practice, there are some rituals there. We just jump on the practice of Tantrayana. That's wrong. Tantrayana, something like, ག་ཟེར་ད། མཐོ་ས་གང་དུ་བར་སླེབས་ཡོད་རེད། It's like somewhere on the upper stories of the house or building. So we have to climb step by step. So without a proper foundation, then these practice, just a ritual, not much meaning, not much effect. My own daily practice, of course, this visualization of different mandala and these, but I found real effect come from analytical meditation about shunyata, about bodhicitta. That really transformed my emotion. not deity yoga. So, basically, as far as Buddhists who follow Nalanda tradition, ritual not important. We must sort of use our intelligence maximum way. Through that way, transform our emotion. That's the proper way, not ritual. And the individual who already have some experience, then on top of that, some ritual, then okay. But the other tradition, I have no right sort of to interfere. As far as Buddhism general, particularly Nalanda tradition, ritual not important. Your Holiness, my name is Sangay Thinley. I'm a doctor. Our work is considered as one of the noble jobs. We treat many patients with infections through antibiotics just to bring relief or to liberate suffering from one human life, wherein we kill millions of unseen microorganisms. And we Buddhists believe that every sentient being has an equal life, irrespective of size or color. So, Your Holiness, please enlighten me whether it is a sin or not. If it's a sin, how far is the sin? How big is the sin? And does it going to bring some changes in my I think virus, these, of course, living thing, but whether there is consciousness or not, still we don't know. Like plant, there is life, but no consciousness. So killing means not only life, but feeling, consciousness, that we consider sentient being. So I don't know these certain ག་སོ་ད་ག་ལབ་ད། དཔེར་ན་ལུས་ལ་སྲིན་བུ་84000་ཟེར་འདྲ་བཤད་ཀྱི་ཡོད་རེད་ད། 84000་ཡིན་ན་སྲིད། དེ་ཚོ་སྲོག་ཆགས་རང་ཡིན་ན་མིན་ན། So in our text also there is mention of some kind of སྲིན་བུ་or microbiome, what do you call it? The 84,000 of them in our body. So I'm not sure whether they could be considered as sentient beings or not. It's a certain, so that goes over in stomach, certain sort of worms. Sometimes you see taking certain medicine and then come out. So I think truly sentient being. So on these, now we have to judge in order to ག་སོ་ད་ག་སོ་ད་restrain harming these and sacrifice that person's life. Again, we have to judge the person's what kind of life. Good person is a meaningful life, so not say useful to the society. Then his life, something worthwhile to survive. For that reason, some sacrifice, some worms, I think worthwhile. If the person a troublemaker, then better to die. So my name is Sophia Lago. Oh. My utmost respect and honor to you, His Holiness. My question is, in Tibetan Buddhist calendar, some days are marked as auspicious and inauspicious. So I want to ask that, are there really such days as auspicious and inauspicious, and should one really follow these in today's modern world? Those people who believe astrology, right? Astrology, every some kind of the important sort of, including marriage or these things, you see, must be in good day or something. See, many authentic Tibetan Soul Worship Practitioner. They openly stated. ཨ་ནི་སོ་སོ་རང་རང་གི་ལས་དཀར་ནག་གི་རྗེས་སུ་འགྲོ་བ་མ་གཏོགས་ཚེས་གྲངས་ཉེས་པ་དང་ཅིག་སྐར་མ་ཉེས་པ་དེ་འདྲའི་གི་ཐོག་ནས་བྱུང་བ་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་གསུངས་ཡོད་མ་རེད་དེ་གསུངས་ཡོད་རེད། So many authentic Buddhist practitioners in Tibet have said that, you know, whether it's bad or good things happen to you is because of your own karma, bad or good karma, and it has nothing to do with some kind of astrological zodiac signs or stars. My own tutor, the great, not only just a Lama, but great scholar, great practitioner. Oh, one day, I think in many sort of cases, when I have some sort of doubt or certain things, some dilemma, I ask him. Then he gives some suggestions. At the beginning, sometimes I doubt, but eventually his suggestion become very, very correct. Then one occasion, I asked him, "Oh, according to my experience, you have some sort of མ་འོངས་པ་མངོན་ཤེས་དེ། It's some sort of precognition, seeing the future. Oh, I asked him. Then he, very good monk, never tell lie. But then when I asked that, he mentioned, "Oh, occasionally some feeling about future comes." So he admit. So great Lama. Now he often is telling me, འདི་གླིང་རིན་པོ་ཆེ་ངན་པ་ཀུན་འཛོམས་ཉིན་མོ་དེ་སྐྱེས་པ་ཡིན་གསུངས་རེད། So my own senior tutor, this late Ling Rinpoche, used to tell me that he was born on a day which is considered inauspicious, ངན་པ་ཀུན་འཛོམས, which means a day which is filled with nine inauspicious omens. ཨོ། ག་ས། ངན་པ་ཀུན་འཛོམས་ཉིན་མོ་འདི་རྒྱལ་བའི་བཀའ་མེད་འགྲོ་ག་ཅི་ཡོད་རེད་བ་ཅིག་བཤད་ཡོད་རེད། ངན་པ་ཀུན་འཛོམས་པའི་སྡུག་ཅག་ཞིབ་རྩིས་བྱས་བཤད་དགོས་རེད་ང་ཚོས། So Tibetans consider this day a very bad day, even to the extent of saying that you should not even read the scriptures. But for me, when I study, ངན་པ་ཀུན་འཛོམས is very good. That day, holiday. So like that, you see, as a Buddhist, we never consider these, ག་སོ་ད་ཚེས་གྲངས་བཟང་ངན་སྐད་ཆ་བཤད་མ་ང་ཚོ། As genuine Buddhist practitioners, we do not pay much attention to these auspicious signs of days or zodiac signs. But some sort of text teaching, some sort of tantric sort of initiation, these, it mentions something. But that is entirely according, you see, the ordinary people's way of thinking or mentality like that. So as far as astrology is concerned, I have no belief. Therefore, one occasion in our ག་ས་སྨན་རྩིས་ཁང་། Medical and Astrological Institute in Dharamsala. One occasion they invited me. I expressed my own view. I don't, medicine, Tibetan medicine is considered really, I appreciate. Really help my sort of body. Wonderful. But as far as astrology is concerned, I have no belief. So then the student of that astrology much discouraged. So later, another occasion, I have to sort of mention, me personally not believe this astrology, but as a part of Tibetan sort of tradition, you must study. Like that. Then I think final two questions. བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་རིན་པོ་ཆེ་ལགས། His Holiness, I'm Tenzin Gyaltsen, doctor by profession. His Holiness, you always refer everyone as friend or doctor, and we refer you as a teacher or lama who shows the path towards the Dhamma. So may I know what is the true or actual relationship between yours and us? ག་ས། I think human contact. You are a human being. I am a human being. We have this human language. And you also have You also have emotion. I also have emotion. So some of my experience can help you. So my experience cannot sort of share other animal because they are not a human being, no, not this human intelligence. So I always say, 7 billion human being, mentally, emotionally, physically, same. Like that. Thank you. Your Holiness, my deepest salutations to you. I am Sonam Norzin, and my question is on consciousness. When in Buddhism philosophy, when is the beginning of consciousness in human life? Whether it is there before conception or after conception? Thank you. I already mentioned no beginning. If you accept a beginning, then either རྒྱུ་མེད་ལས་སྐྱེ་བ་ཁས་བླང་དགོས་རེད། ཡང་ན་ག་ཅིག་དྲི་རྒྱུ་ཅིག་དང་། You are asking whether consciousness starts at the time of conception or not, as a human being. Like, before conception or after conception? Oh. I think I mentioned my public teaching. Some occasion in America, I asked some doctors, you see, the conception, well, conception, the mother's womb, sort of no sort of, no defect, perfect, and the father's semen and the mother's egg, you see, also no defect. And then semen, that something like a worm, you see, that enter egg. Then that 100% sure take life or not? They say no. So then this is bring question, what's third factor? Physical level, semen and egg join, but still not life take place. So that brings our sort of concept, the another sentient being who have karmic link of that two couple, and then enter that kasa, chukti. So then, so, you know, and according, I think, Jainism, and mainly I think Jainism and Buddhism, since no creator, so therefore, you see, no beginning of life. And also, I think Sankhya philosophy, as far as Purusha, Purusha is concerned, I think no beginning, no end. When we reach moksha, according to the Sankhya philosophy, the Atma, Purusha still there, no end. So many ancient Indian sort of philosophical views, you see, have the same view, life after life. And Buddhism, including Buddhism, like that. Okay. So, thank you. Thank you. I really appreciate have the opportunity to take some questions. Whether my answer satisfy you or not, I don't know. But I have the sort of privilege, some explanation. Thank you. His Holiness the 14th Dalai Lama of compassion, Lord Avalokiteshvara, to millions of people like me, Honorable Chief Minister Shri Pema Khandu ji, Reverend Abbot of Tawang Monastery, all other Reverend Rinpoches, Honorable Parliamentary Secretary Shri Jamyang Tashi ji, Honorable MLA Shri Tshering Tashi ji, Honorable Chairman DOCA, Shri Jambay Tashi ji, and all other dignitaries, media persons, students, and ladies and gentlemen present here. It is indeed a great privilege for me to get this lifetime opportunity to propose the vote of thanks on this very special and auspicious occasion, although His Holiness do not believe in auspicious days. At the outset, I, on behalf of the district administration and all those present here, extend our heartiest gratitude to His Holiness, the 14th Dalai Lama, for bestowing his kindness and compassion on us, and by delivering his inspiring talk on secular ethics and happiness, and also answering all the questions. We really thank Your Holiness for showing us the path to achieve happiness, irrespective of our religious affinities. His Holiness the Dalai Lama's secular ethic transcend material, religion, cultural boundaries, and define values such as compassion, training of mind in pursuit of happiness. I believe it is because of His Holiness' unlimited love and compassion for the people of Mon region that His Holiness has taken the strenuous journey by road to this far-flung place to bless us. His Holiness always has often been quoting a verse which I may be permitted to quote here. As long as space endures, as long as sentient beings remain, until then may I too remain and dispel the miseries of the world. I firmly believe that Your Holiness will continue to remain in this world to dispel the miseries of this world as long as sentient beings remain. After listening to His Holiness, I'm sure each one of us will endeavor to become better human being in the interest of our own happiness and interest of the happiness of all others. 58 years ago, Your Holiness had taken this route in very difficult circumstances. We hope that Your Holiness will return by this same route very soon in happier circumstances and will establish Your Holiness homeland as the epicenter of universal peace, compassion, brotherhood, and kindness. I take this opportunity to thank our Honorable Chief Minister Shri Pema Khandu ji, who has given all the support and guidance in making this program of Holiness the 14th Dalai Lama in Tawang a grand success. I also thank Shri Jambay Tashi ji, Honorable Parliamentary Secretary, Shri Jampel Wangdi ji, Chairman DOCA, for all their support and guidance. My special thanks goes to Shri Tshering Tashi ji, Honorable MLA, who has been fully involved and has been guiding us in all the preparations for all the programs of His Holiness in Tawang. I also express my heartiest gratitude to Kunge Tenphel Tsering la, Shri Tenzin Taklha la, and Shri Karma Rinchen la, and their entire team for guiding and helping us in making all the programs of His Holiness the 14th Dalai Lama a successful one. I also express my heartiest gratitude to all the officers, officials, particularly the Tawang Monpa Employees Society, Superintendent of Police and his team, Padma Shri Lama Thubten Phuntsok, public leaders, volunteers, whose names cannot be taken due to time constraint, who have contributed immensely in making the visit of His Holiness a grand success. Of course, I would be failing in my duty if I do not express my heartiest gratitude to the abbot and monks of Tawang Monastery for making all the preparations so as to make His Holiness program a successful one. At last, I thank one and all. Thank you very much. Thank you. Your voice, very good voice.